Friends song, phaidi chwng tabok nailainai job notification kwtal sokphaimani driver post ni. Hinkhe Sipahijala district ni Sonamura ni twiwi sokphaimani, kaisa court ni twiwi. Hinkhe o jaga ni total post najaknai five. Hinkhe driver post ni group C, grade hinkhe 3. Hinkhe reserve UR rokni bagwi two bo hai khe najaknai total oro jaga hinkhe five. Hinkhe pay structure rok hinkhe salary bwswk manai hinkhe 5700 ni simi 24,000 bo hai khe manai, hinkhe grade pay rok tongphinai kho, hinkhe omo hinkhe regular ni manai nirok, contractual bo hai ya ta. Hinkhe eligible rok bwswk nang hinkhe madhyamik pass hinkhe no apply khai manai. Madhyamik pass tong phano nini oro 3 years driving license tongna nangnai, omo experience 3 years nangnai ta license ni. Hinkhe age limit hinkhe 21 ni siming 40 years jora. Hinkhe relaxation tongphinai khe SC ST ni bagwi hinkhe 5 years relaxation hinkhe 45 jora hinkhe apply khai manai. Hinkhe o jaga fee nangnai, UR rokni bagwi 200, hinkhe SC ST rokni bagwi hinkhe 100. Hinkhe omo khe exam ma rwya nirok, candidate will have to go undergo motor vehicle, motor driving test or jaga ni go 80 marks ni manai, hinkhe oral interview, interview o hinkhe 20 mark ni interview najaknai, hinkhe bo hai khe ma khainai ta exam sara khe test rwma baino, hinkhe mark and medical fitness as well, medical fitness rok bo hai rok bo tongani nangnai. Hai khe no nirok interview thangwi rwma baino o jaga o manai bo hai ta. Hai khe jero merit list khe nokhanai. Hinkhe oro jaga ni details rok, hinkhe bo hai last date buphuru bo hai rok nai nailaigra. Last date hinkhe 4 PM 23 June 2022. Aswk jora boroni, boni last date. Hinkhe boni application form hinkhe o jaga nirok bono print out khaigwi namanai. Hinkhe omono print khaigwi thangwi office o joma ma rwnai. Office ni address hinkhe District and Session Judge, Sipahijala District, Sonamura. Oro jaga boni address hinkhe. Hinkhe nirok oro jaga ni court o thangwi roi manai ta. Hinkhe omono application form no fill up khaigwi ma rwnai. Hinkhe application oro jaga bahai khe fill up khainai hinkhe advertisement number oro jaga ni boni advertise number oro jaga rwjak tongo, bono naigwi nong F2A bo haino naigwi ma rwnai ta. Oro jaga boni advertisement number, hinkhe tei date rok publish khaimani date, oro jaga pura notification o nirok check khaigwi nailaha hinkhe nirok oro jaga date rok bo hai rok phunuknai hinkhe bono boksagwi rwmanai hinkhe post ni go hinkhe, post ni go hinkhe driver post hima rwnai ma swinai ta hinkhe name of the post apply for hinkhe oro driver ma swinai. Hinkhe name of applicant block letter, nini block letter bai khe nini bumung ma swinai, nini mother ni name, nini mother father bo hai bumung ma swinai o jaga. Hinkhe father name phano ma bo hai khe mother name phano ma hinkhe present postal address bo hai rok ma swinai, village, post office, hinkhe subdivision, district, state, pin code bo hai rok boksagwi ma swinai. Hinkhe date of birth, hinkhe swkang puila year boksadi, boni pore khe month boksadi, boni pore khe date boksadi, bo hai khe ma boksanai ta o jaga. Hinkhe nationality go hinkhe Indian, hinkhe caste status category, oro khe nwng SC hinkhe ST, SC hinkhe SC, hai khe UR hinkhe UR, bo hai khe ma swinai. Hinkhe educational qualification, nini bwswk highest qualification bwswk bo oro jaga boksai swi rwdi. Hinkhe driving license number bo hai rok ma rwnai. Hinkhe working experience tak nini bwswk experience tong bo hai rok bo oro jaga ma swinai ta. Nini twma twma experience tong bo hai, ITI tongkhe ITI bo hai ni experience ma swi rwnai. Hinkhe employment exchange registration number o jaga bo bo ma swinai, hinkhe registration number valid bwswk jora twi bo, bo hai rok bo ma swinai. Hinkhe contact number, hai khe mobile number, hai khe WhatsApp number bo hai rok oro jaga ma swinai. Hinkhe nwng rang pay khaimani bono bo oro jaga o swi ma rwnai. Hinkhe bank transaction number bo hai rok, branch rok bo hai rok bo swi ma rwnai ta. Nirok nogo thangwi rw hinkhe. Hinkhe nirok document twma twma twlangwi ma thangnai hinkhe, A4 size paper o, A4 size paper kaisa twlangdi, o jaga bo utak A4 size paper hinkhe tabuk print khaijak, tabuk omo form no ta, bo hai kaisa hinkhe passport size photo bo hai tinta ma twlangnai, hinkhe self attested copy nini document o nini signature rwdi ta, hai khe rwgwi. Thung ST, PRTC bo hai rok ma twlang thangnai, hinkhe birth certificate rok, hai khe driving license rok bo hai rok kaisa kaisa khe xerox khaigwi ma rwnai. Hinkhe nwng bank o rang deposit khaimani bo haino bo o jaga o boksagwi ma rwnai kaisa. Hinkhe nirok ani channel o kwtal khe subscribe khaijak khe tong hinkhe subscribe khaigwi tong rwdi, ang hai khe teibo tobo tobogwi phaiyani hinkhe ani bwkha rok bo hai khe teibo bachaui phaiwi nirok ano support khaiwi tongkhe. Hinkhe nirokni friends rokno bo share khaigwi borokno bo sirwdi, borok bo apply khaigani bagwi. Jotono hambai.